Kad su Srbi ostupili preko Drača i Valone, došli na Krp, izveli vojsku svoju i kolone. Po stoljetnim maslinama šatori se srpski bijele, pod njima se odmaraju srpske čete preživjele. Šatori su mala kuća, tamo za sve mjesta ima, savio se brat do brata, pa je tako toplo svima. Samo jedan momak mladi sužnao kad tužna lica, sjedi tužno, neveselo sred pjesama pošalica. Pa i njega zapitkuju, povjeri nam tajne svoje, to će biti divna priča, pričaj, brate Radivoje. Radivoje, rukomanu, ispunit ću vašu želju, ali ona kraj će biti vašoj šali i veselju. Žalosna je moja priča, još tužnija tajna moja, to je bilo na Moravi posle onog ljutog boja. Neprijatelj vješe na drom i mora smo napred ići, a ja rekog drugovima da ću malo kući sići. Kuća mi je pokraj puta, ja pušku stegog bolje i ponijeg bombe dvije može doći do nevolje. A kad kući mlađak stigog, tamo vjehu već Bugari, evo prve tužne slike obješen mi otac stari. A na pragu ja, oj Bože, sva u krvi majka leži i ranjenim glasom viče, Radivoje, sine bježi. A unutra kad nastupih poludjeti, tada htjedoh pored moje mrtve ljube, ej, mrtvo leži moje čedo. I molno se nevinašce rastavilo s ovim svijetom, vidio sam da je bilo probodeno bajonetom. A u drugom kraju sobe gdje ikona stoji stara, kao da su gostima pije vino 6 Bugara. Tad mi krvca zali oči, ja jeknuh iznad grudi, oprostite mile duše, upakavo vine ljudi. Onda bačih bombu jednu, se do nerulje klete, i nijedan od Bugara ne umače vodosvete. Iz mog doma
porušenog dim se diže u visine, a kad plamen sve proguta ja pobjegoh u planine. Ne da spasim pustu glavu, zato nisam rad na svijetu, no i dalje da produžim strašnu kaznu i osvetu. Radivo je presta s pričom, u šatoru tajac nasta, nikim ništa ne govori, disanje kada zasta. Samo jedan časak posle povikaše svi iz glasa, i mi ćemo s tobom, brate, u osvetu svakog časa. U osvetu za sve žrtve što padoše za slobodu, u osvetu za čast dalju, ej otadžbini, milom rodu.